Technic Studios. Aya ona kabras classic band kwa khejira muse ono ngolo kurira msakulu Francis Lutawa Chimatuni naro mwana msakulu Chimatuni basia nenda mama wayeta Chimatuni msakulu ya mwaka 1928 wafata na 27 mwezi wa lala 2021 naro msakulu wa mama Flora nende Tina kabras classic bado kushinjira tanya na maiko bane kaya naro msakulu wa Joshua Indumuli yakurre Francis Lutawa Chimatuni uli kukawanje omusakhulu uno yebulwa omwaka kwa 1928 naiboko ino yakhakona tarashina sapa omwesi kwa lulala omwaka 2021 omwana wa Chimatuni basiya omuchuna omushibonje mama uwe bamulanga gabaru wayeta ni marehemu omusyani wanga Joshua Indumuli Samson Iyadi Henry Sakaya Clement Kawere Chirinde Shumbuku Ericha Maikuba nende Charles Chimatuni kubose ni marehemu Charles Chimatuni nyenyene ushesezanga abakhana babo Lishindu Zihungu Ndeso Nyende Nyakoa Lukanya Inkuche Angai Khasro Nasjenene George omusakhulu Francis Lutawa kukawanja ndabasheda babiri Flora Lutawa nende Tina Lutawa abana babe ndamza nende abana bayakusiya papa wabo yafwa nibashiri abatiti nababukula mulalani marehemu Alexander Chimatuni nende Makonjo nababu musakhulu bano yeshe nyumene nebalondakho bano Tukuteya Sakaya marehemu Trufosa Senior Buhuru Lutawa Ngome wafwa Burudi Mapiti Wasitia Flois Faustina Meros Wuli Omufu Crispin Omufu Lukania Getrai Lynette Josephat Beatrice Cornell Otunga Wuli Omufu Songa Chimatuni Wayeta Junior Joan Trufosa Wakasa Chirinde Murunga bamela nendo mukosi Adelaide abatuna shokole kongwatawe abana bana kharoba ya 29 omusakhulu uno yasoma amasomo kawe ko kurangaganya wakhole kasi enyishi mushalo shino yali veterinary officer wetsingobe yakharuka tsingombe tya mabere yakhakhonye tsidipu okulombwa eburundu nende fyalo fini esikulu kama ekalenda imbyaka ndi buhunga secondary yakhalola ni timoni titie netsilombwa yakharamo
singitsitsie ya khabamu kasi yo kuya mikunda kusingirira mikunda Scott ya mikunda malaba kunyaka sapa khandi Land Control Board ya malaba ya khasingirira emyaka 14 ya khaba umkhongo mu makanisa nikomba kwa nendo busingiriri ya khonyanga amakuwa ketsi family nitsikoyanne nakalusi ya alala ya soma sangalo ukura nende etsemutsini abalina babe nikama balonda khobano yali umulina wa Peter Mwombe Chikomera Joel Kharinda Elijah Nandi Ben Muya Sarah Peng Teka John Bakuli Beatrice Ngero nende mkwe muriyo muno okhuliraho amakhuwa komusakhululutawa kukawanje siakhone tsikhabi